Спектакльти тӗп сӑнар – пӗччен пурӑнакан тухатмӑш. Телейсӗр кинемее ҫуртра пурӑнакан хӗрт-сурт пулӑшма тӑрӑшать. Вӑл пуканесем ӑсталаса ҫак пурнӑҫ илемне курма хӑнӑхтарать, пӳртне илем кӳртсе телей тупма пулӑшать. Уникальность в том, что Ку спектакльте пуканесем ытти спектакльти пек мар. Ватӑ кинеми хӑйӗн арчинчен кирлӗ мар япаласем кӑларса вӗсенчен пуканесем тӑвать. Вӗсем нимӗнпе танлашайман сӑнарсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та питӗ кӑсӑк пулчӗ. Спектакльти сӑнарсем пач калаҫмаҫҫӗ. Вӗсен шухӑш-кӑмӑлне вара чӑваш халӑх юррисем уҫса параҫҫӗ. Унта ытларах хускану, унта ытларах артистсем выляни кирлӗ. Ҫав йывӑрлӑхсем, паллах, сиксе тухрӗҫ. Мӗншӗн тесен нумайӑш чухне унта-кунта каяс пулассӑн, кӑтартас пулассӑн чӑвашла вылянӑ чухнех ӑнланмалларах пултӑр тесе. Хусанкай юмахӗсене республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе кӑлараҫҫӗ. Вӗсенчен кашниех ҫӗнӗ мелсем кӗртнипе уйрӑлса тӑрать. Пӗрремӗшӗнче «Тӗнчере мӗн вӑйлӑрах» спектакльте пӗр актер ҫеҫ вылять. Хальхи пуканесен хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑрать. Виҫҫӗмӗшне вара куракансем ҫак уйӑхра хак тума пултарӗҫ.